Matko, przez Syna nam dana, przyjdź i drogę wskaż. Matko, która nas słuchasz, do Syna Twego nas prowadź. Ty nas zawsze rozumiesz, pokój światu daj. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, a droga nad nadzieją świeć. Synem Twym z nami idź. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nad nadzieją. Akt oddania Matce Kościoła. Wielka Boga Człowieka Matko, Najświętsza Dziewico i Pani Jasnogórska, tymi słowami wielekroć razy biskupi polscy na Jasnej Górze przemawiali do Ciebie, przynosząc w sercach doświadczenia i troski, radości i bóle, a nade wszystko wiarę, nadzieję i miłość swoich rodaków. Pragnę w dniu dzisiejszym, przybywając na Jasną Górę jako pierwszy papież pielgrzym, odnowić całe to dziedzictwo zawierzenia, oddania i nadziei, które tu tak wielkodusznie zostało nagromadzone przez moich braci w biskupstwie i rodaków. O, jakże wiele byłoby spraw, które przy tym spotkaniu powinien bym wyrazić, nazwać po imieniu. O, jakżeż wiele byłoby ludów i narodów, o których chciałbym Ci tu powiedzieć, Matko, po imieniu. Zawierzam Ci je wszystkie w milczeniu. Zawierzam Ci je wszystkie, o Matko, tak jak Ty sama najlepiej je znasz i odczuwasz. Czynię to na miejscu wielkiego zawierzenia, skąd widać nie tylko Polskę, ale także Kościół cały. Niech Duch Święty w sile tego wiatru natury poniesie to zawierzenie i głos z tego jasnogórskiego szczytu na nasze i przyszłe pokolenia. Boże, bogaty w miłosierdzie, w Twojej woli święty Jan Paweł II papież kierował całym Kościołem. Spraw, prosimy, abyśmy dzięki Jego nauczaniu z ufnością otworzyli nasze serca na działanie zbawczej łaski Chrystusa, jedynego Odkupiciela człowieka, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Maryjo, Matko Kościoła, Maryjo, Królowo Rodzin, Maryjo, Królowo Polski, Pan z Wami, niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego niechaj spocznie na Was i pozostanie na zawsze. Święty Janie Pawle II, módl się za nami.
Pan, kiedy stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca sług Boży prawdą. O Panie, bo Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś wód. O Panie, bo Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś wód.